Good morning, Nagaland. Apni sob ke notun ekta episode loi kena Sanapui Hornbill TV te swagat kuri ase. Moi Simo Amla, apni la host. Aro this morning ami lede duita renowned photographers aya join kuri na ase. Kun laga skill aro talent pra ami khan bishi capture kuri di kena ase. Ami aji tai lode khota kole, tai jon lode khota kole bishi ase. So let's welcome Miss Achana Thongoi and Mr. Mongsen Phom. Thank you so much for joining me aji, and welcome to Sanapui Hornbill TV. Thank you so much for having us. So, kinga ase apni duijon bi? Bishi bhal ase. Yeah, as always. Aro apni, Mr. Mongsen? Bhal ase. Acha. So, etu show te start kurina apni duijon bi please viewers khan ke introduce kuri dibo first. Apni first kuri dibo. Okay. Hi, moi Achana ase. I'm a photographer by profession. Aro I run a small studio called Achana Thongoi Photography. Aro DMC la bi photographer ase. DMC la initiative A Better Dimapur la bi photographer ase. Thank you. Thank you, Hornbill TV and Mom Enla, for having us. Thank you so much. Moi la naam Mongsen Phom ase. Moi Dimapur best wedding photographer ase, aro moi freelance photographer ase. Acha. So, apni duijon bi photography la field te toh eman bhal kuri na ase. And then two of the most popular, like, photographers nishina consider kuri ami Nagaland te. Thank you. Enka na Mr. Mongsen Phom toh apni, like, around 7 years nishina kam kuri na ase na. Aro Miss Achana bi, apni bi 8 years nishina. 8 years. Yeah. Oh, acha, acha. Enka na apni toh nijor la studio bi ase, and then, like, etu male dominated field te na apni la solo female nishina ekta ase na apni etu la field te. So apni duijon bi etu laga enka achievement kurina aha toh, like, what did it take apni duijon bi? Okay. Moi toh disadvantage toh nokobo, because moi karne toh bishi advantage hoise. We have a photography club Dimapur koina bi ekta ase. Okay, okay. To eni tate para advantage to ki ase koile tate para learn kura to bishi opportunity de, because maiki komti hua to na. Oh, okay, okay. To maiki ke first jabole dibi, nohole maiki ke first kuribole dibi, nohole maiki lode, maiki ke, maiki ekta ase, nohole duita ase, ahibi. Ladies first. Yeah. To tate para to moi to bishi advantage hoise. Acha, acha. To challenges enika to nohoi na. Yes, yes, exactly. So for me, it's an advantage. Acha, yeah. Acha. So, apni bi, like, etu enka journey te, ita tak enka apni ita puncha toh, like, what did it take? See, like, photography kushile toh, it was my hobby. Okay. Like, moi, actually, like, moi la baba la pra ini by blood na, ini, for example, ini kushile toh ina, because, like, tai ini tai chokra the photography to guru thakise. And then, like, because since he is from the uniform service, tai tala ini photography to pursue kuribole para nai na. To ena ona to bacha time te tai pra khicha, like, pictures khan, album khan sai thake, black and white, puila puila la time la na. To sai le, like, moi olop intrigue kurise, like, olop interested na. So that was your first introduction to photography. Hoi, to photography na hoisile. Ini ghor te camera khan thakise, to ini iman khichi thakise, na ona to slowly moi bi ini college khan join kuram te to, like, college photographer nishina, ena na, ena hoina jaise. And then, like, after graduation khan kura pichete moi, I worked in university. Okay. Ena ona to, and then at the same time, moi aro side photography to moi la full time ini ja to kyo ase na, ena jai ase na. And then tate moi ini, like, I have to sacrifice my service for the love of photography. Oh. Na, to ena ona aha to, I took the risk. Yes. The risk to ini Isor pra bless kuri dise na, ena ona ita pungja to itu ena hua la ase. Oh. So, Miss Achana bi, apni bi, like, apni la first introduction to photography to kita thakise? 2013 te na. Acha. Moi BA second year te thaka time te, I was in Shillong. Okay. To tate I saw few of my friends. Oh. To tahan gadgets khan dhurina aha ja kurina, tahane boss, nijor la boss na. Acha. Enika kurina bera time te, moi wapas ahina hostel te moi bhabishe. Iman moja wa kuri ase, to tate among the very few female photographer te, moi bi ekta thakile te kinika koina bhabina, tate utu din para decide kuri loishe moi na. To right after graduation, moi parents khan ke koishe, "I want to pursue photography." To tahan bi support kurina tate 2013 itself started. Oh. So you were intrigued na, like, manu khan camera bukhina. Yes, exactly. Yeah, that's what inspired you. And what inspired me most was, utu time te to maiki khan to moi to najane, as far as I know, maiki photographer ase koina to moi to jani na thaka nai. To I thought thakishe pare, but ini moi he first hoi saile to kinika enika la hisab pra na opportunity lobo ena koi. So apni duijon bi ita to apni nijor nijor la camera enga duina birai to manu bi kinga react kuri apni duijon ke? Manu khan eni compliment bishi di thake, especially maiki khan pra, maiki bishi appreciate kore. Those expensive cameras. Yeah. Bishi wala to like iman bhari saman kina bukhi wana na. Exactly. Yes. Mr. Mongsen do, apni do etu field te 7 years nishina kurina ahise na, aro apni do bishi wak etu journey do start kura do je manu khan bishi photography la field te nathaka time te start kura la ase. So apni bi inga starting time te do etu journey start kura time te do ki ki challenges khan face kurina ahise? Main ekta challenge moi face kura do like apni para ita koa ase na, like starting te do photographer bishi thaka nai Nagaland, like world te do thakise, like especially when it comes to Nagaland na. Ini nam kobo koile bi, like there were only handful of photographers like Imcha Jamir nishina, Zhang Ayer, M Kiri, inan thakise, Rockover khan na. To moikhan la moi start kura time te to especially DSLR camera ita one photographer and wedding khan te chola la to it was something new to me na, because moi chola to ini digital camera ni cholai thakise. To itu startup kura time te to DSLR camera to moi I didn't know what was ISO na, aperture ki ase, focal length ki ase, lights khan kena cholabo to najani thakise na. To that was the main ekta moi hardship ekta moi like moi face kura tu thakise. To ena aste aste para YouTube khan sai kena ena na aro sida, to be honest, like Imcha Jamir, he helped me a lot. Okay. Na, he mold me, he shaped me. Aro sida starting te bi tai moike introduce kurise, like etu wedding la etu market te ro na. To tai moike tala second photographer ena hoina berai bi kono, moi tala berai shina aste aste tai para moike bishi help kurise, tai moike bishi teach, means ki kobo, shikaise na. Ena hoina to starting phale to wedding market tu etia ase na, bishi thaka nai na. Manu khan olop reluctant hoi jai. Mane costing khan na, price khan utan sai nuli. Etia to aste aste para manu khan para bi etu photography la value tu janise. Because aman wedding koile to like manu khan bishi la to decor khan kha lan bhabe. Hoile bi etu to ek din te khotom hoi jai to na. Hoile bi at the end of the day memories to thaki to, ena manu khan para etia to realize kuri ase to na. Ena etia to market to bhal jai ase. So apni koa nishina, ita he realize kuri ase nishina photography laga value to. So ita moikhan saishe koile to bishi boom kuri ase photography la field to na, aro social media te bi saishe koile to bishi talented photographers khan nijor la skills khan eman dikhai na ase. So apni karne bi etu laga inga photography la field inga rise utha to what was the reason inga bhabe apni karne bi, apni nijon nijon karne? Nijor nijor karne na. Etu to like ini nijor nijor koisile to nijor laga, it's on like how we ama la picture aman para khicha to kina portray kuri de. Okay. Etu bishi important ase because like sob manu para bi ni khichibole to pare camera disile to na, hoile bi at the end of the day memories to aman para kina capture kuri de, the moments khan na, wedding day la moments khan to kina capture kuri de, utu ase to utu la hisab pai aman photography la value to, photographers la value to uthi na jai na. Moi bi manu ke dikhi na inspire hoise na. Photography la idea na thaka time te enika manu la moment capture kuri thaka. Nijor para he capture kuri de. Etu nishina moikhan ke bi etia manu khan dikhi na inspire hoi na etia to grow hoi ja ase. Like, yes, ekjun ekjun na, it's about inspiring from each other. Like, apni to first female photographers nishina ase na, moikhan Nagaland te to. Okay. Enga karne to aru especially moikhan Nagaland te, Nagaland la context saishe koile to, Nagaland te to maiki photographers khan eman nai, apni previously mention kurina aha nishina. So apni bi enga venture kura time te apni la challenges khan ki ki thakishe? First to tai koa nishina, kgs, kilos bishi bhari thake gadgets khan. To maiki to eman to bhari to bishi deri to bukhibole napare, enika ase. To kitiaba to mota khan to ene thuri na polai. To moi tate olop time lage kitiaba to. Means tahan phat punchile to moi to after 5 minutes punchibo, enika na. But itya to moi bi catch up kuri ase etu. Tahan yate polai thaka time te moi to aste aste para jai na. Itya to moi bi polabole koshish kuri ase. To for example enika nishina aro kunba locations to mountain te jaina khichibole lage, niche te jaina khichibole lage. Enika time te olop struggle kore. Other than that, sob equal ase, everything. Tahan ki kore, sob kore, enika na. Yeah. So, apni duijon bi bishi bhag to weddings te kam kurina ahi ase na? Yes. Oh, aro captures khan bishi lage. Enga karne, tuli bi photography te saishe koile to different types of photography khan ase na? Like wedding photography bi ekta ase, and then fashion la te bi. Fashion, yes. Yeah, and street photography, landscape photography khan ase. So apni duijon mili kene wedding photography choose kurise to? Wedding photography though, to be very honest, we earn from wedding. Alak khan bi pare, hoile bi tahan to ekta certain amount fix kurina rakhi dibo na. Hoile bi wedding te to we give, wedding albums khan dibo, frames khan dibo, tate para at least olop extra addition na. To ini for me, like, financial phane para ini koi dibo. Okay. To be very frank. Yeah, obviously we need money. Yes, exactly. Yeah. We have spent a lot to earn, you know, to learn. So, yeah. Achano ba koa ase na, like, financial to bishi important ase tare na. Aru sire moi kile wedding te ghusi, like I said earlier, moi la job to chari dise. Like, moi photography pursue kurile na. So tate to aman puisa to lage to, because we risk our life na, to etu to aman puisa to lage. Aru sire moi kile wedding photography to choose kurisile to, because for example, like, in street photography koile bi, aru sire fashion khan koile bi, utu bi alag feel ase. Hoile bi moi kile wedding to choose kurisile, wedding koisile, we get to know people. Yeah, yeah, right. And then tate manu ke log pabo ase, manu la moment capture kuribole para. Piche te aru piche te aman badu tahan ke photo to khichi dibo. Piche te at the end of the day aman ketia aman la etu final product to disile to tahan, like, khushi pai etu ena aro na. Tate the joy we share, the joy, precious moment. To ena aman, like, ini ekjon manu la life la happiness aman bi involve hoi jai na. To etu karne moi wedding to choose kura la ase na. So apni duijon bi full time wedding te depend kore financial stability karne? No, for me, alag kam bi kuri thake opportunity pa time te? Yeah. Moi to itia to DMC la, Better Dimapur la photographer ase. Acha, acha. To wedding and events ase moi to na. To weddings bi lobo aru any events ki ki hobo loi. Acha. To tate para ini olop secure hoina bohi ase itia karne to. Okay. Yeah. Moi to wedding di kiba ase. Hoile bi wedding to any time period ekta thake na, like, 5 to 6 months seasonal hoi jai. To ena remaining other, like, off season time te to chutu mutu project khan pai thake, like, portrait khan nishina, nohoile bi birthdays khan na. To tahan loi thake, take up khan kuri de. Ki loi loi kitchen to run kuribo lagile na, to. Sadly. So, apni duijon karne bi, like, would you say that photography to good career choice ekta ase koina? For me, it's a very good career choice for me. Even for me. Yeah. Okay. Apni duijon bi, like, bishi deri hua jani na ahi ase apni ekjon ekjon ke? 2, 3 years. 2, 3 years se hobo naki? So, ekjon ekjon la kam bi follow kuri thake hola? Yeah, we follow. Yes, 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 yes. So, apni duijon bi, like, ekjon ekjon la kam to, like, what do you think about each other's work? We appreciate a lot. We appreciate one another. I mean, all the photographers, mohan bi sob actually, like he said, sob manu la taste alag alag ase, na? Kunba to lights te bishi khile, kunba to natural bishi kiba kore, kunba to editing kore, kunba to ini inika rakhi de, na? To sob manu bi nijor nijor la unique way thakia nishina, we appreciate. Tahan bi moi la khushi pabo, moi bi tahan la khushi pabo, enika ase. So, apni karne bi tai la kam bi kineka lage? Achano la kam ekta bhal laga to, especially maiki khan to bishi creative thake de. Acha, acha. That's what I, moi learn, moi ni, moi sai hisab te no. To, like, tai la to ekta to, like, tai la unique to tai, because, like, she balance the lights. Tai para koa na, like, kunba to, like, ini natural light shooter ase koile bi, like, natural light to balance kurile najane to. To tai la to balance ekta thake, and then tai la works to, like, that no artificial kiba na thake na, sob natural thake. Even when it comes to editing, everything na. To tai la unique moi ekta khushi pa to tai la kam to, moi tai la kam observe kora to ase. Thik ase. Moi eta question and game kheli na jabo, so apni duijon ready ase? Moi questions kunba dibo and then, like, please answer honestly. Okay. Alright. Thik ase. First question to, best memory on the field. Okay. For me, bride khan lote khichi na, bride khan la. Tahan starting para kinika, because for me, I always dream, okay? To tahan kinika starting para loi kena ending tak carry kuri na na. Tahan facial ki koile, makeup para loi kena last tak tahan ghor ja, mota la ghor ja tak la, itu khan memories, tahan ke enika khichia time te, moi bi itu moi la mind te rakhile, that one day moi bi enika kurina jabole ase, enika na. To itu ketia bride khan la enika khichia start kuribo, bishi ki cherish kure moi itu na. Acha. So, apni la special day te, apni bi kun photographer lote bhabi ase invite kurle? Moi ke lobo kobi. Puisa bishi dibi. Mind te ase moi. Ekjon duijon na. Apni karne, apni la best moment ki thakise? Moi la best moment toh, like, it was this year. Okay. In the month of March. Etu wedding, like, wedding tu sob attend kurina, I mean, bless hoi na, wedding. As a photographer, mon jai, we, like, we are part of that memory. Tahan la big day na, to ini bless hoi, ini memories to bishi lui na rakhi, hoilebi ekta ekdum special moi la, itya tak ini memory ekta tha to, etu wedding de, like, the minister, the pastor, when he started ministering the ceremony na, I felt the presence of the Holy Spirit. Okay. Etu wedding de, like, goosebumps khan bishi olai jai, and then, like, ini moi la mon te bi bishi touch hoi jai, and then even moi khiji asile, like, tears was rolling from my eyes na, but luckily, like, no one could see my eyes because utu din to, like, sunny day thakise, to moi shades lagai na thakise, and then I was just weeping na. To etu sobse best memory ekta thakise, wedding moi attend kura la to na. So love was there. Yeah, love was there. Yeah. Worst memory on the field? Okay, worst memory. I had a shoot with one of my co-photographer. So etu time te client ekjon la olop feedback biya thakise. Okay. Eneka na. But just because there was no, the date of the month, wedding album la month mistake thakise de, tate para he just, you know, started to moikhan ke olop abuse kura nishina na. To itu thakise. Also, apni khan la field te toh enka toh bishi face kuri thakibole because you have to work with different people every one of us. Time, yeah. Yes. Apni la bi worst memory te ki ase to? Worst memory koile toh ekdum embarrass hoise duidin. To wedding was at this thing, Stone Park. Okay. To tahan, like, aisle toh, bridal march kurila aisle toh tahan khuri para tokta para banai na thakise de. So, moi, like, double shooter book kuram de, there's a friend, moi la photographer friend ekta ase, Zhang Ayer kurina na. Okay. To moi jun ekelog shoot kure. To ajikali toh moi weight olop lose hoise de, nohole pura olop ena thaka ase moi na. To moi jun bi olop healthy ase to. To the wedding ceremony was going on. So, ena pin drop silent the wedding time de na. To manu ena thakise. To moi jun to olop entrance phale khara kurina thakise. To aisle de. To thaka time te pin drop silent to aisle to bhangi jai thang kurina na. To sob manu khore na jai. Bishi moi jun to etu din bishi sorom khai na. To ini ekta, like, moi jun la ini worst day to etu ekta thakise moi jun karne, moi karne to na. Okay. Acha. So, etu apni kinka tackle kuribo parise etu to? Then aro moi bi ini thang moi manu wah kurina saise, then moi bi wah ena kurina, like, just etu went with the flow. Etu flow to rakhi dise. Yeah. So, what was the most challenging shoot you have done? Moikhan aru Barapani Lake to tate jaise de. To tate jana to, like, tate punjam de to, like, moikhan to bhabise ki, like, olop afternoon te jabo to golden hour moikhan photographer para koi de. The golden hour, like, around 3 to 4 ena la timing thake. To, like, by the lake side to pictures khan bhal hobo. We started picturing, like, the picture to moikhan concept to banai loise. And by the time we reached there, etu winter thakise. To around 4:30 nishina to punjise. Andhera hoi jaise. Ena hona to, and then client khan la tahan la bi ekta demand thakise ki, like, etu lake to olai dibi na. To moikhan punja pitch dark hoi jaise to. Ena hona to moikhan karne bishi utu thakise, ekdum, like, moikhan ekdum, like, ekta hardship ekta face kura to na. Ena hona we have to use lots of lights na. To moikhan bi lights to nupunja hoi jaise because moikhan etu light to, means lights para to pani to olai dibo lage ena hona na. Utu wala ekta thakise moi karne to na. Acha, acha. So outcome to, were you satisfied? Moi to iman satisfy hua nai de etu wala picture, but the client to satisfy hoise. Tahan bishi khushi paise etu wala picture to na aro na. Chalega da. Apni karne? For me, my battery ran out. Okay. Ran out nohoi na, I forgot to recharge my battery camera. And the next day I had a shoot, loi kena jai jaise. But thankfully, itu to just for an event shoot la thakise. Luckily, I got few shots from the camera. Battery khatam hoi jaise. So I had a phone, so itu para shoot kuri loise. Oh. So sometimes it happens to us, okay. To phone la quality to thik thakise? It was iPhone, so thankfully bhal thakise. Thik ase. So best piece of advice someone has given to you? For me, while I was learning photography in Mumbai, our sir, tai para koise, focus on natural light koise. So I use that and I use that in my day-to-day photography. Yeah. Apni karne? Moi karne to moi ke advice dia to, don't be afraid to take the risks. Risk lobole bhoi na khabi na. Because especially aman as a photographer, picture te noise olaile na, noise khan olaile, nohoile etu picture toh olop kia hoile etu khan bishi photographers khan bhoi khai. Hoile bi moi ke Imcha Jamir para moi ke advice dia toh. Acha, acha. Ki, like, risk lobole bhoi nakhabi. Ketia risk lobo, aman we can do, like, the uniqueness toh ahi jabo tate na. To utu thakise moi karne. So, apni duijon bi, apni duijon nijor laga freelance career toh kinga build kurina ahishe? For me, moi koa nishina, 2013 te jaina Mumbai te diploma course loise. To ahina moi, my first shoot was in church. Maiki khan la program thakishe. To my mother, tai para invite kurishe. To moi itu moi la first shoot thakishe. To I'm still thankful. Itya tak bi church para shoot kurina start kura to. I thought, itu time te my first earning was a towel. Okay, they gifted me a towel. To, humble beginnings. Yeah. To itu, I still remember that towel. To itu para loi kena aji tak yate loi na ania to. I feel like sometimes maybe first moi la service dia to church te dia para start iman tak loi na ania to. I can't believe, okay, because I thought any random, I thought any photographer ase khichi na ahibo, eneka bhabishe, but iman dur tak ahibole aro God's grace, studio chutu ekta hoile bi itya to khulishe moi 2019 te. To itu khan sob count kurina saile to, it's very, you know, for me, it's a very big opportunity for me, na? To, yeah. Apni karne bi kinga thakishe, apni la career? Moi la career to, first to 2000, I think it was in year 2011, I believe. Moi la first wedding shoot. To time to starting thakishe, moi gadgets khan bi iman thaka nai, like, khali DSLR ekta thakishe. To churi na jaina moi wedding to shoot kurishe. To time to moi, like, proper ISO ki ase, to iman bhal para najani na tham. Then ini chaise, khichise, and then client para, my first earning was 1500 thakishe naki? Moi la first to na. Utu piche te, like, ini moi photo to khichi thaki, hoile bi ekta satisfaction ekta nathake. Moi ki bi, moi editing khan saishe hoile bi na. Ini manu moto bhal ase koile, like, moi as a photographer, moi bi, moi nijor la kam to moi satisfy hobo lage to. To moi satisfy to nohoi na. And then I was praying to God also. God, like, if it is your will, apni moi ke rasta dikhai dibi na. Aru tu apni la will nohoi koile to, ini tu moi photography para ini alag kuri dibi. Moi ini itu pray kuri thakishe de. And then I got married in the year 2016, January te na. Utu piche te, we attended a revival, me and my wife, na, 40 days revival kona, Lighthouse Church khan ma tahan thakishe. To tate moi as a official photographer thakishe de moi, etu revival la de na. To ena hona to, etu revival loa time te moi la maiki moi jun show kurishe de. And then Pastor Wapang, Lighthouse Church la pastor, he came and prayed for me and my wife, na. Ena hona to tai para prophesy kurishe ki Isor para apni ke lift kuri dibole ase na. Utu time te Isor ke napahoribi de, tai na koise. Ena hona to, ena hona jaise, ena utu piche te, I think it was after some 2 or 3 days, Imcha para moi ke approach kurishe to be second photographer na. Ena hona to, jai ase, hoile bi moi khichi ase, satisfaction napai. To I started questioning God de. Isor, tu apni la will asile to, kile moi la kam te kiba nohoi na. Moi, I prayed that night and then next day editing bi ni alag hoi jaise de na. Aru and then photo khichi hoile bi, the picture moi para picture kura khan to na, alag hoi jaise. To Isor para ini moi ke tai la wisdom to dise tate na. So, moi la ini etu to, moi para para karne etu la nohoi de, Isor para bless kura la ase na, ena hona aha to, itya tak etu Isor para ini lead kurina ahi ase na. To ini time time te season khan start kurile time te booking khan ahe to. To this year to nahibo na ki, time to as a human na, manu ase to, etu bi bhabi na ahe de. Hoile bi moi ini pray kure, Isor, apni para rasta khuli ase, apni para bless kuro, ena kuri na cha time te ini achanak, like, time time te, like, moi la itya highest wedding shoot kurina tha to, it was the previous season na, 80 wedding shoot kurishe. And last year 62 na, ena Isor para ini aste aste ini bless kure na. To, like, Bible te koi na thaka ase na, Isor para khuli dia to kun para bon kuri na paribo na, ena itya tak moi aha to Isor la blessing para kya hona aha ase. So, itya to lockdowns khan bi eman relax hoina ahi ase na. So, apni duijon bi, like, aro wedding season bi punchi ase, so apni duijon la upcoming projects khan bi kinga kinga ase? Hopefully start hoi jabo itya to na. Manu khan to engagement khan to start hoise. To ini pray kurina rukhi thakibo. Bishi shadi hobole. Ini ahi ase. Weddings and bookings khan to na itya na. Aro huta bi huti ase. Itya tak ini around, like, ini ekta duita weddings khan ahi na ase. Acha, acha. To hopefully, like, ini aro ahi jabo. Thik ase, kotha toh aro koli toh bishi ase, hoilebi aji karne toh iman tak te khotom hoi thakibo. So, ami toh jin bi viewers khan ke nohoilebi aro aspiring photographers na, tahan ke, like, last message kunba di dibo. Especially to the women, apni khan bi photo khichibole mon jai koile toh bhoi nakhaibi na. Moi start kuribo parile, tai start kuribo parile, apni khan kile start kuribole naparibo na? To apni khan ki osa la mon te ba ki kuribole mon jai, kuribo koile toh kuribi, start kuribi. Start kurile toh eni lead kurina jabo. To eni, ena te encourage kuribo. Thank you. To all the upcoming photographers, moi la eni advice ekta toh risk lobole bhoi nakhaibi na. Starting te toh hoi, apni khan para bhaba perfect toh nohobo de, kile hoile practice makes man perfect kore tu ase. Aman keep on practicing na. Apni, like, eni apni wedding te kiba kuribole mon jai ase toh starting te apni risk loina kiya nokuribi, like, eni as a manu la secret photographer nishina ena jai kena aste aste para tui learn kuribo. Tate learning takes time na. Moi bi ki loile toh moi bi editing khan ena kurisile toh it took me around 2-3 years. Lighting khan master kuribole 3-4 years nishina loise. Etu nishina patient hobo lage. Aru side ekta advice toh aman humble hobo lage na. Aman wedding toh it's not a bed of roses de, wedding market toh. Aman client khan alag alag bi log pai. Kunba toh ekdum bhal bhal kotha kobo. Tai kunba toh, like, aman ke eni harsh way para kotha hoile aman humble hobole janibole. Ketia toh aman humble hoi jabo, Isor aman ke bless kuribo. Etu ase. Thik ase, thank you so much. Aji Sanapui Hornbill TV te join kuribole karne agree kura toh. Ami duijun ke kotha koa toh, it was so nice for me. Thank you so much for having us. Thank you. Etu tai ase aji la discussion with Mr. Mongsen Phom and Miss Achano Tungoe. Aru ena nishina interesting conversations khan hunu mon jale toh every morning Sanapui Hornbill TV te sai thakibi. Thank you.